cherches quelque chose? Mais mec, tu sais que si t'allais faire un tour sur le site nousétudiants.fr, tu pourrais trouver toutes les aides qui pourraient te permettre de faire tes courses. Je te parie que t'as même pas entendu parler de l'épicerie solidaire. Sérieux? Bah oui frérot, ça t'évitera de déprimer à chaque fois que tu veux faire de la cuisine. Tu la veux?